Yo, Salik. Amuna Okoma representing Bayani. Milede for Kirit. The factor of madness. Four. You. Manda hokusa wachoka kubalaka. Kubela mic bato yesa kopala makaka. Komolinda seka, panga sukutaka. Inendine chana, kabila midi paka. You. Bad clad, sunga chesi bad man. Ozi style yanga ima omba like kanga. When they bomb see me, they ma run. And when they try to diss me, you are step back. Find out the way. Say. Kundima, panga, dikuja, iwe katisima. Ubienda bachale, zako driba bima. Mwina kakukopa wakumana dikitima. You. One more clad, what you wanna for me? But it also different sense. Push somebody out against my skills. And it's possible to defeat it, my talent. Yo, manga ndikuja, kukala osa mateno. Hardcore yanga, diyopo saduka teno. Inentine manager, ndikusiya kujeno. Mwanawe wajepa, levo ya kondiselo. Style on the plane, Okomanga the cake. Ndipo avadi kuningi nanga tikitese. Washosha ya madada, maonanga ndi mundu wamba. Yachina kasa babidi sikaga. Okomana ndi mchana, bongo club ndi madana za chibwana. Masoto mochiseko cha kupana. Umafuno ndiye selevo ya kana. You me that kama jida bwino makandi maheta osana mapaine bokande akushela then navigate chance from me but just know my skills are no feel yeah you ninga yanga manja panga anawokupopa panga ine ndima pesa kata makupopa ineyo ndima pesa ine ndime chana anaoyela ndima desa mwina sana kuuze susipa ndima pesa you nikafika bama mafana kurazas abaze wajikasawo kiaje samala sporting kanisa bakondesa zendefe akaswe mafana watedwa usigwera weary yo wapanga mistake panga wakumana dilasi mwana kuja nazi mwana osaja kalasi kope yako inokone kasonga tinkazi ndiwe bongo kati ukulichitisa manyazi yo kayamba kumenya mafana amadamu amaziwa jikasawo sound yake ndiongaza sinimaopa kuti uyu so ndi wachamba aliyese ndi makila ngakale chiwamba ndine wachamba osamba nzanga za levo yanga ukamfuse gwamba mwina nango iwala big up poyamba zungulila ukuti kumane ukulamba sindikupasa beef ndikupasa mulamba ndiwe bombo clat ulipasine pamwamba yo DJ bosamento pano ife DJ kuti chifana choziwe zomwe timapanga timabosa sound yo saona size no matter height kuti kuyenda so bwanji yakana kuuza kaye mene ine ndimatela ndimaja kuja piti kutela akapela taona apa mtu wako umene ndikuswela iwe ndiwe ntedza ndikuja ngati welas fana amaona ngati sound tisingomwaza koma pandeti kumwaza monga meti kuyenera amaona ngati ngini ndiyo pweka ona pano gini iso ndamucheka ana ngati inu kwene komwe amanyesedwa iwe bombo klati ongo jesedwa ine ndine nchana pamwamba sinza gwesedwa ngata makupopa kumana ndiwo koma makina yo everybody know Cruster War the youngest and baddest unodi kulikulu kwa sound osati kapolo ale apali yamani feti majana opya na okaka osata na uchoka kubalaka freestyle and mic battle sikupala makaka yamani yaminosi Amuna Okoma all the way from Bayani yo sound amolede mwazina mwazakale palibe so janjani already kill it let it mad again. Yeah man, ungotoka benda kala chete sukuvomeleza kuti wapala ine ndine chana ndimavala sokala kala muntu wako opindiko kala ngati mwala iwe kwa masteni yako nkomwe umashala fana amaona ngati timu nyengelela ona pano zomwe tamuchira tingo mupeta biti ngakhale yomwe iso pano ikumupeta aukaneka kuilowa ona ndakuja bifa se mwina notingo yamba ndeu ukanakhala chokumwa ukanakhala maheu ndisakumenya stores kugenda ni mwala panseu ine ndine chana pwanga univesa nselu ama ona ngati uklandra mazuwa kuimba ona pano zomwe ndikuwachita akhale ndi locks akuna ngati andi winner ona pano biti nde ndaongowa winner ulibe manyazi kuti anthu akumvela wapala pa bitu kupala so akapela ine panga ine tusifana owela iwe ndiwe juvenala ukangovala tewela bombo clat mina fear them fucking shit like you ya man Bate clat sunga shesi Batman ona zomwe ndakuchita